BCN zohtu le ngaitu nan dihlak nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Chiapa na 17 zan thawngchimnak kan rak ngei lai. Thlahnih chungah kutkiak kekiak in Naypyidaw ihkhun thongkhat sac ralhrang sizung ah sii aa thlopmi ralhrang 200 leng an phanhnak kong. Kama khuapi ah PDF ralkap hriamnam chiah ding in an tarmi signboard cu Kama PDF ralkap hna nih hrawk in sac ralhrang hna hriamnam chiah ding signboard thar an bunhnak kong. Bawlakhe peng Yuatit khua pawngah minung 1500 leng thlizam kho loin ralhrang nih an kham hna i a zammi pawl thah an tonnak kong. Chinmi nu pakhat bingrang he Mizoram palek nih an tlaihnak kong. Naypyidaw ihkhun thongkhat sac ralhrang sizung ah thlahnih chungah kutkiak kekiak sii aa thlopmi ralhrang 200 leng an phan tiah ralhrang he aa naihniammi sinin kan theih. A bik in Shan ramkulh thlanglei le Karenni ramkulh chung kahdohnak chungah a kalmi ralhrang pawl an si hna i hliamhma a tuarmi chungin mi tam deuh cu drone in bomb thlak ruangah an si tiah theih a si. Sac ralhrang sakhan kan luhhnawh kan kahdoh hna tikah hin tualchung mipi ralkap hna nih kahdohnak lei ah kan tei hnanak cu drone hi a si. Hi nakin a let tampi a ṭha deuh in kan cawlcangh khawhnak ding caah chambaunak tete a um. A bik in phaisa thazaang lei hi a si. Mah chambaunak zong hi mipi thazaang in hmai kan nor kho chinchin ko lai tiah zumhnak kan ngei tiin Dimosu mipi ralkap in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Phekhung le Mube ah kahdohnak atu le atu a chuak i Karenni ramkulh Bawlakhe peng, Yuatit, Phasaung le Mese ah kahdohnak a fah lio a si. Pul thla chung Karenni ramkulh chung kahdohnak ahhin sac ralhrang minung 50 leng an thi tiah KNDF nih cathanh a rak chuah. Chiapa na 14 zan suimilam 8 le cheu hrawng ah Magway ramṭhen Pakhuku ramkulh Kama khuapi ah sac ralhrang nih PDF ralkap hna hriamnam chiah ding in an tarmi signboard cu PDF Kama ralkap hna nih mei in kan khangh kan hrawh dih hnu ah sac ralhrang hriamnam chiah ding signboard cu kan tar tiah People's Defense Force Kama in nawlngeitu pakhat nih a chim. Mah signboard hmun ahcun PDF ralkap hna nih ralhrang ralkap kuttang rianṭuanmi hna, sac ralhrang hna le palek hna atu lio thil cangmi hna hi nanmah tein ruat in ralhrang kuttang in a rannak in chuak u law mipi lei ṭang ding in nan lungṭhum u. Mipi lei a ṭangmi pawl cu zungzal in kan in don hna tiah mipi ralkap hna nih signboard cu an tar. Mah signboard cu Kama khuapi chung Kama dawr pawngah an bunh tiah People's Defense Force Kama in nawlngeitu nih a chim. Kaya ramkulh Bawlakhe peng Yuatit khua pawng khuate hna ah Purthla dongh thawk in sac ralhrang le mipi ralkap kar kahdohnak a fah caah nizan Chapa na 16 tiang sac ralhrang nih khuachung in luhchuahnak nawl an phih tiah theih a si. Mah hmun ah a tlawm bik minung 1500 tluk cu sac ralhrang nih khuachung in khualeng chuak kho loin an kham hna. Khualeng chuah aa timmi minung paruk cu sac ralhrang nih an kah hna caah an nunnak a liam tiah mithmutu pakhat nih a chim. Yuatit khua pawng khuami hna cu sac nih nawl an chuahnak hmun le phungki inn pawl lawngah umnak nawl an ngei i an inn kal an duh zongah sac ralhrang hna sinah nawlhal a hau tiah theih a si. Purthladok thawk in Granny ralkap cangṭi phu hna le sac ralhrang kar kahdohnak a chuah hnu in sac ralhrang nih Yuatit khua pawng khuate pawl ah Pur ni 27 thawk in nihin ni tiang khuachung ah hmunhma an lak. Khuami hna leng an chuah khawh lonak thlakhat tluk a si cang caah an ngeihcia tirawl zong samrel tein an ei ding hna tiah khuami he pehtlaihnak a ngeimi hna sin in theih a si. A luancia Chiapa na 12 lio zongah. Karenni ramkulh chungah sac nih jet fighter in bomb a thlak caah Thailand ram lei ah a zammi a thong leng an phan. Kahdohnak ruangah Thailand ram lei a zammi ralzaam thongriat leng an phan tiah Mehawng sang khuami hna nih an chim. Sac nih nawlngeihnak an lak in a luancia biangrei thlep nikhat tiangah Kaya ramkulh chung mipi 318 an nunnak a liam i minung 134 hi ralzaamnak hmun ah an nunnak a liam tiah Progressive Karenni People Force nih a thanh. Sac nih Kaya ramkulh mipi umnak hmun ah jet fighter in voi 363 tiang bomb a thlak cang i mipi inn tel in biaknak lei inn pawl inn 1531 a rawk cang tiah theih a si. Mizoram Champhai khualtlawng cheknak hmun pakhat ah Zokhawthar in Aizawl lei a kalmi mawṭaw pakhat cu Chapa na 15 zan suimilam 11 hrawng ah cheknak kan tuah i Chinmi nu le Mizo mipa pahnih hna sinin bingrang kan tlaih tiah Mizo palek nih an thanh. Pi Van Neih Kim kum 30, Khampat khuami sinin bingrang 1.329 kg, John Van Lo Rauta kum 19, Aizawl khuasa min sinin bingrang 22 gram le Jonathan Biak Than Pui A kum 20, Aizawl khuasa mi sinin 22 gram kan tlaih hna i cozah nih a ngeihmi phung ning in tazacuai an si lai. Fak deuh in hlathlainak kan tuah liopi a si tiah Mizoram palek nih an langhter chih. CCN zohtu le ngaitu nan dihlak cungah kan i lawm.